Bonjour. Là, il y a de l'eau partout, hein. C'est une catastrophe. Ça a ruiné le parquet, hein. Ça va me coûter un bras, hein. Le problème vient du joint. À cause du calcaire accumulé, elle a perdu toute son élasticité. C'est ça qui a causé la fuite. Pour éviter ça, ajoutez Calgon à chaque lavage. Ça prévient les odeurs, les résidus et surtout le calcaire. Et les frais inutiles. Les lave-linges durent plus longtemps avec Calgon. Et contre les millions de bactéries qui prolifèrent un peu partout dans votre lave-linge, utilisez Calgon Hygiène Plus à chaque lavage. Le seul anticalcaire qui élimine 99,9% des bactéries de votre machine.